Malawi Today. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Chigawo cha kum'mamawa lero Lachinayi pa 23, pa 23 January 2025. Masiku ndi akupita, masiku akuyandikira, masikando ndi akadachitika siku ndi siku. Ife tingopempha Mulungu wakumwambayo kuti apitirize kutiteteza. Amalawi, tiyeni tilimbe mtima, kwasalaku ndikochepa. Kumene kwatachoka ndi kumene kuli kwakukulu. Limpopo FM, chigawo cha kum'mamawa, tinakulonjezanitu, tinasunga kamkute kaku Escom. Kodi kodi chikuchitika ndi chani? Kodi mmanokumamu chikuchitika ndi chani? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Woimba wina amene timamutcha kuti Ramsey Mahiu anayimba nyimbo kunena kuti ali Limpopo FM komanso wa Bakili Muluzi, fufuzani mutiuze zoona za ngozi imene inachitika ku Chikangawa. Anthu ena akuona ngati kafukufuku uja anayima. Kafukufuku tikusakasakabe, tikufuna tidziwe. Cholinga chathu ndi anthu amene akukhuzidwa ndi imfa imene ija, amene anatengapo gawo. Pajatu tinanena kuti kutenga gawo uku kuli m'magawo osiyanasiyana. Ena ndi amene anayendesa nawo magalimoto popita ku Chikangawa, ena anakhala nawo pansi pa zokambirana zoti apa tipange chonchi. Aliyense anatenga gawo lake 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 lake. Chigawo cha kum'mamawa kuno, Limpopo FM, ndikufuna kukuwuzani kunena kuti amumba nawo akukhuzidwanso ndi imfa ya Chilima. Awa akuti yakali yakali kupita kumakaseka makampani kutani, anthu nkumayamikira kuti yayi, ntchito yabwino. Ee, ntchito yabwino. Akufunatu kufufuta nkhani ya ku Chikangawa. Limpopo FM, tapeza kafukufuku kunena kuti a Vitumbiko Mumba ndiwo amene anapita kukalandira ma Israeli amene anabwera kuzagwira ntchito yogwesa ndege yochita chipongwe a Klaus Chilima. Kuteroku maboma akubwerawo, a Vitumbiko Mumba azafunsidwa mafunso: kodi amaisraeli aja mmakalandira kuti azatani mu dziko la Malawi? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, nkhani za a Jessie Kabwila, nkhani za Jessie Kabwila, munthu uja ndi wamisala, mutu wake sumagwira. Mumtenge mzimayi amene uja mmene wakulira, mumtenge nkhope yake mmene ikuoneka yokhwima ngati kuti wagona kumaliro masiku 27. Mwatenge amayi aja mmene akuonekera lero, mutenge unduna umene apase mzimayi wamkulu ngati amene uja, angamayende wabuyo wabunobuno osamavala kena kalikonse mkati? Akafunsidwa ndi ana amene amagona nawo, akuti ndimakhala kuti ndikukonzekera china china chilichonse chikhoza kuchitikira. Munthu uja, Amalawi, ndi wamisala, nchifukwa chake akuyankhula zonse zija. Mzimayi wamkulu ngati amene uja sangamayende maliseche. Chikuti amayi Kabwila amayenda tosavala kamkati kamene mmakatcha mchizungu panti, samavala kameneko. Akafunsa achinyamata amene amagonana nawo, amauza zonoti ati akukonzekera mchomanga. Ndiye mzimayi wa mtundu umene mzimayi wa mtundu umenewo inu nkumalimbana naye, Amalawi. Tasiyani, mmutu muja simmagwira ntchito. Munthu wa moyo angamasambe opanda sopo? Tikuti zamanyazi, zomvetsa chisoni, zamanyazi ndi zomvetsa chisoni, chikhalidwe cha a Rudo Mkukupa ndi chikhalidwe chimene akungochipitiriza, ngakhale akuti Baibulo limati wapeza mkazi wapeza chinthu chabwino, koma chabwino chake ndiye si mayi Mkukupa Rudo, mayi Mkukupa Rudo Tembo Chakwera. Aniki, simunapeze mkazi wabwino, pitani ku Nsanje mukalowole. Mayi ameneyi zachisembwere sanayambe lero. Mayi ameneyi anagwidwaponso ndi zinthu zosekesatu. Mayi anagwidwaponso ndi akaponda mgaga akupanganso za uchisembwere ndi ane Matumbi. Ndiye atagwidwa, muonetu chitsiru wake, atagwidwa arudo Mkuku paja anauza akaponda mgaga kunena kuti, "Ayi, mukudziwa chani bambo, sikuti gemu imuiphedule inuyo, mukafuna mwendo muzingondipempha, ndizikupasani." Lero mwaziona zosatira zake, lero mwaziona zosatira zake. Nde tikhozanso kuwatenga akaponda mgaga ngati ndi olakwika kapena akaponda mgagawo siolakwika, chifukwa iwowo akufuna kukwanirisa lonjezo limene linalipo. Pamene ena anasaina lonjezo lonena kuti 5 years ukalowa iwe ndizalowa ine, 5 years ine ndikamatuluka uzalowa, mapeto ake ali a ndimpase 5 years uyu, aa, kuli bwino ine ndipitirize, ndiye kuti ndipitirize, kuli bwino ndimkong'onthe, azalowa. Akumgwiriza, akuyendera mgwirizano umene anasainira: "Musakandiulule kwa amuna anu, ndi inu mukafuna mwendo muzikhwasula nawo mwendo." Ndi akaponda mgaga akhwasula mwendo. Ndiye tinene kuti Amalawi akaponda mgaga ndolakwika? Ndaukonda mgwirizano uwu, ndaukonda mgwirizano uwu. Akaponda mgaga agwiritsa ntchito mgwirizano umene anasainira kuti mukazafuna nanunso muzibwera, guleyi mukhoza kumavina nayo wanchomangayi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi ochuluka, Amalawi ochuluka amayimba matelefoni mmamawa kufunsa kuti, "Comrade Ntanyiwa, tatipasani nambala yonena kuti tikufuna tizitumiza ndalama zathu, tikufuna kutumiza ndalama zathu kuti titenge nawo gawo, kuti titenge nawo gawo powathandiza Lyton Mangochi." Choyamba ndikufuna ndipemphe kunena kuti nonse amene mutenge nawo gawo pothandiza amangochi, gwirisani nambala iyi komanso with terms and conditions. Ndikufuna ndipemphe nonse amene mukutumiza thandizo lanu, sitikufuna china mbalala. Pamene mukutumiza thandizo lanu, mukatumiza thandizo lanu, please tumizaninso ni dzina lanu. Kwa amene simukufuna kuti dzina lanu litchulidwe, chonde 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 muthenso kutidziwisa kuti ine ndangothandiza, sindikufuna dzina langa litchulidwe. Chimene tikupangira ichi, sitikufuna china mbalala kuti ena apezerepo mwayi. Nde mukatumiza ndalama yanu, ikafika tumizani dzina lanu kuti ine ndine wakuti, ndikukhalira ku South Africa, ndikukhalira ku Malawi konkuno. Chonde chonde chonde. Ndi namba imene mutumizire thandizo lanu ndi plus 265 984 87 5165. Plus 265 984 87 5165. Tonse amene tikufuna kutengapo gawo kuthandiza a Lighton Mangochi, tikatumiza, tiye titumize dzina lathu, ndine wakuti, komanso proof of payment, cholinga zinthu zitizike pa buku ndipo mtundu wa Malawi tizauze. Amene asakufuna kutchulidwa, chonde munenenso kuti ine ndi wakuti, koma sindikufuna kuti munditchule dzina langa. Ndalama imeneyi itengedwa, ipita kwa kubanja kwa Mangochi, chifukwa talandira uthenga kunena kuti kumene ayika aMangochi ndi kumalo konoti sangamalandire chokudya cha mundendemo, sangamalandire chokudya cha mundendemo. Nde pakufunika ife Amalawi tsiku ndi tsiku tizipita kukaona aMangochi. Zonse mmene zikhalire za aMangochi tikuwuzanisoni, chifukwa palinso magulu ena amene akufuna kunyamuka kupita kwa aMangochi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tibwere ndi nkhani yathu yayikulu kumama kuno, nkhani yokhuzana ndi akamwangala amene athamangisidwa ku ESCOM. Kodi athamangisa chifukwa chani? Kupaka moyo Mateka kuna kuti kupaka moyo Tafika Ikuyendera kumbomwe wokalira kutsuma Ikayankula kanyula Ufulu oyankula tili Kana tilanda kale Tikungoyang'ana Mafunso anga ndikufuna apiteko kwa amayi Colleen Zamba. Amayi Colleen Zamba, amatola achikuni a president a dziko, mutakhala pansi munaganiza zowathamangisa ma board member awiri, analakwa chani? Chimene analakwa ma board member amenewa ndi chani? Amalawi, dziko la Malawi likuyendesedwa ndi amafia, mamafia. Ndipo Michael Zamba, inu mukuziwa zonena kuti ali ndi ma filling station ku Kenya. Mukuziwa zonena kuti Michael Zamba ali ndi chuma chochuluka. Lero akumpusisa president wa dziko la Malawi kuti tiyeni tachose anthuwa. Amatola, mwachosa ma board members powanamizira kunena kuti akukhuzidwa ndi kusowa kwa ndalama 16 million. How many billions imene mwazisokoneza, Amalawi? Mafuta okwana 30, mafuta okwana 30 millions tons, 30 million liters, 30 million liters mafuta onsewa anakagulisidwa kuja ku Tanzania. Mafuta okwana 1 point chakuti miliyoni okha out of 30 millions liters ndi amene anabwera ku dziko la Malawi. Ndipo Amalawi, ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti mafuta amenewa anagulisidwa mu dzina la Simama, chifukwa chonoti Simama ali ndi ma filling station. And ndili ndi mapepala amene akusonyeza kunena kuti olipira ndalama aja anakalipirira ku banki ija ya FHD Bank. Ndiponya pa social media. Simmafuna maumboni, ndiponya pa social media makalata amene akusonyeza kunena kuti ma litres amene tikutchulawa anagulidwa, ndipo ma litres malitas sanafike, koma anathera ku Tanzania. Mwayigulisa nyanja ku Tanzania, mafuta ajanso mwakakhazika ku Tanzania konko. Uchisiru wa mtundu wanji umene Amalawi mukuupanga, kulolera Amalawi azivutika, inuyo mulemere ma individuals? Anthu andale ndi anthu ovuta kwambiri, sungamvese. 20 chakuti million liters ya mafuta kuikhazika ku Tanzania, kuno ndikungotibweresera ochepa. Lero dziko nkumavutika mmafuta chifukwa cha ndani? Amayi Colleen Zamba, Amatola, Achikuni. Lero kukachosa akamwangala ndi azawo chifukwa chonena kuti anakana kupereka contract kwa munthu wina amene akutchedwa chief. Bwanji ndalama zimenezo mukanatha kugulira chokudya, mukanatha kugulira mankhwala? Ndi ndalama zingati zimene zinaonongeka pa malitazi onsewo a fuel kukakhazika ku Tanzania? Ndiye mukuti mukufuna kukamgulisa chief. Chiefyo ndi nda? Chifukwa chonena kuti ma board members anakana kunena kuti iyayi, sitingapereke contract kwa munthu amene sitikumudziwa, kwa munthu amene sitikumuona. Amatola kumakakanira, ayi, kumakakamira, iyayi, amene ndi chief. Chief ndani? Ndi Chief Ntanyiwa? Anthu afuna amuziwe ndi chief ndani munthuyi. Ndiye Amalawi, MERA, NOCMA, ESCOM, anthu amene ayisokoneza ndi Matola, Nick Chakwera, Akanyama, Achikuni, tikuti aColleen Zamba, Akaponda Mgaga, ndi amene aononga ESCOM, ndi amene aononga MERA, ndi amene aononga NOCMA. Amalawi tonse tikuvutika chifukwa cha anthu amenewa. Apresident ndikumangopusitsidwa, apresident nkumangonenedwa. Ndi chifukwa chake timanena kuti china chilichonse president amakhala kuti akudziwa chikuchitika. Lero taonana Amalawi, 30 million liters yonse kugulisidwa ku Tanzania, Amalawi ndikumavutika. Ya, ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo. Ndikumva chiphokoso mkutu mwanga, kulila mofuula ndi ululu. Ndikumva chiphokoso mkutu mwanga, kulila mofuula ndi ululu. Ndathamangira koko ndikaone, but was too late to save Jerusalem. Ndikanena chani kwa mtundu wanga akandifunsa kuti Ndiye Amalawi, mwaticho chifukwa chofuna kutetezana andale, ndi chifukwa chake ESCOM inaotchedwa. Amatola anaotcha ESCOM pofuna kuteteza mwana wa president. Amatola ndi gulu lawo anakaotcha ESCOM ku Blantyre. ESCOM inapsa ija anakayiotcha ndi Amatola pofuna kuteteza mwana wa Joyce Banda. Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni, zomvetsa chisoni. ESCOM inaotchedwa chifukwa chonena kuti Roy Kachali amafuna kumangidwa. Panali zothekera zonse, maumboni onse analipo. Lero amayi Joyce Banda kuntuma Matola kunena kuti, "Otchani ofesi ya mwana wanga." Lero ofesi ndikuotchedwa, maumboni onse ndikusokonekera. Tizikhala choncho mdziko? Ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo. Akulilayo ndi ndani? Inetu nthawi zonse ndimanena kuti amayi Joyce Banda sindimakhulupirira, ndimakhala ngati kuti ndikuwalakwira. Sindikuwalakwira, koma chifukwa cha kafukufuku ndi amene amatiuza kunena kuti aa, apa zinthu sizili bwino. Zake zisokoneke, zinthu zake zisokoneke, koma mwina dinali ngozi. Moyo uno supanganika, koma mwina dinali ngozi. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Tikuti Blantyre Escom kuti izotchedwa ndi chifukwa chonena kuti mayi Joyce Banda samafuna kuti mwana wawo amangidwe, ndiye anatuma Amatola ndi gulu lawo, achina Brown Mpingachira ndi anthu ena amene amagwira nawo ntchito kumene koko, ndi kuiwotcha Escom kuti mapepala onse asowa, achina Kunkuyu. Nkhani zomvetsa chisoni, ndezikuululikatu, zikuululika. Muthawire kuti? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikateronso ine tisiyane pomwepa. Muli bwanji ku State House? Ndamva kuti kunali mkumano chifukwa cha nkhani ya chisembwere. Mukazipasa ulemu, Amalawi akupasani ulemu. Ndikateronso pa Limpopo FM, this is Comrade Ntanyiwa. Tikumanenso nthawi ina. Lero ndibwera kawiri, katatu konse, chifukwa ndiye ndalandira zambiri, ndalandira mtolo ochuluka.